so my family and friends will believe Jesus or meet with Jesus. Facebook は教会に足を運んでもらう。さらに興味を持ってもらう。以上です。So using Facebook to people who are interested in the church to come the church or who are more interested in our information, something like that. All right. Thank you. That's a very good answer. 素晴らしい答えありがとうございます、あかり先生。So can we give Akari a clap icon? じゃあ、拍手のアイコンをぜひですね、使ってあかり先生に感謝したいと思います。All right. So can we take one more? If you want to share, just click on the raise hand button if you want to share your answer. もう一人の方に分かち合っていただきたいと思います。もしボランティアで分かち合っていただける方、手のボタンを上げて、私、分かち合いますっていうふうに意思表示してもらってもいいでしょうか。ぜひ助けると思ってお願いします。Or maybe we can pick one again. それでは誰かを一人、選びたいと思います。じゃあ、2人目に、しましたというふうに言ってくださった高幸石田さんにお願いしてもいいですか。はい。これは今、この教会でやっていることではなく、まあ、将来の展望というか、で書かせていただきました。So I did my homework about what I'm doing right now and also including what I want to do in the whole future. All right. で、一番のオーディエンスは、まず、誰に伝えたいかというところでは、もちろんノンクリスチャンと、あとは教会に来たことがない人。So my audience is non-Christian, especially those who are never been to the church. Wow. で、2番目のブロードキャストプラットフォームのところでは、My platform? YouTube と、あとは Twitter とかですね。I'm going to use YouTube and Twitter. で、3番目、コネクトのところでは、まあ、短いメッセージの動画をアップしたり、So short preaching the video. あとはその動画、例えば YouTube でしたら、視聴者とつながるために、コメント欄を使って、何かこう、人課題とか悩みとかを書いてもらう。So especially the YouTube, I'm going to use the comment. So it encourages them to put your prayer request or something about you feel. Nice. で、Twitter とかでしたら、例えば、こう、御言葉、聖句とかをこうアップしたりするっていう感じです。So in Twitter, I'm going to just put the scripture. で、最終的なところ、So my outcome. 望んでいる結果としては、そのノンクリスチャンであったり、まだ教会に来たことがない人が教会に興味を持って、まあ、近くの教会とか、また自分の教会に行ってみようかなっていうふうに思って来てくれるっていうのが展望です。So I encourage the non-Christian, those people who never been to church, or I want to go to the church to, I just want to give them the motivation to come to church. Nice. 以上です。Yes, that's all. Thank you. All right. So good job. 素晴らしいですね。Takayuki. 高幸さん、素晴らしい働きですね。So very good, right? So I encourage you as we go along the classes, you can continue to improve this worksheet. ぜひですね、このクラスが進むにつれてですね、またこの皆さんが書いてくださったこの4つの構成分野をですね、さらに発展させていってほしいと思います。Because as we go through the class, you will pick up some tips and new ideas to improve it. クラスの中で新しいアイディアが与えられたり、適用できるんじゃないかってことが見つかると思うので、ぜひお願いします。And I posted the link of the Google Doc on the chat for those who haven't done it yet. 今、チャットの方にもですね、ドキュメントフォームを載せています。これまだやってない方は、ぜひこっちですることができるのでお願いします。
All right. So let's go to our class today and let's talk about the first building block, which is audience. それでは今日の2日目の授業に入っていきましょう。セッション2は視聴者についてです。All right. So someone has said in media that if you try to reach everyone, you will hit no one. メディアではこういう格言があります。全員に届こうとするなら誰にも刺さらないってことですね。All right. So like I said last night, sometimes this is a challenge for us leaders in the church. 昨日お話ししました。これは私たちリーダーにとってはすごくチャレンジなことなんです。Because we know that the gospel message should be for everyone. 私たちは福音のメッセージというのがすべての人のためにあるということを信じています。But we must understand that different people have different ways of receiving and understanding the message. でも同時にですね、私たちは人それぞれが異なる、理解の仕方、異なる方法で理解できるという人それぞれ違うという分野についてもしっかりと心に留めておかなければいけません。The way you share the gospel to a young person might be different to the way you share to a businessman. 若い人に福音を分かち合う、提示する方法というのは社会人やビジネスマンに対して福音を提示する方法とは異なるわけです。And the way you speak to a non-believer might be different from a believer. またですね、ノンクリスチャンの方に対して話し方であったり、話す言葉のチョイスというのもまた変わってくるわけです、クリスチャンとは。That's why it's very important to identify which audience are you trying to reach. ですので、私たちが誰に届けたいのかという視聴者を明確にすることはとても大切です。So when I say trying to reach with our social media. これはですね、特にソーシャルメディアを使って彼らに届くときですね。So it can either be a believer or a non-believer. それがクリスチャンであれ、ノンクリスチャンであれ。You can be trying, you can try to reach a leader, a Christian leader, or a normal member of the church. またクリスチャンのリーダーに届こうとしているのか、それとも、一般的な新教会のメンバーに届こうとしているのか。So the most important thing is learning to know them. 大切なことは、その層の人々のことを知るということですね。So when you're trying to identify your audience, it's important to know who is your target audience. 視聴者を決めるにあたって、本当に自分が届きたいと願っている層の人は何を考えているのかということを知る必要があります。So a target audience is a specific grouping of people which you or your ministry desires to reach. このターゲット視聴者というのは、あなたが届きたいと願っている特定の層の人々のことです。So for example, if you are a local church trying to reach the community around you, 地域教会でですね、皆さんの近くにいる人々に届きたいというふうに願っている場合、your target audience may be a people of a certain age group in that community. その周りにいるコミュニティの、ある一定層の年齢の人々がターゲットグループというふうに言うことができると思います。So for example, in our church, 例えば私たちの教会の例ですと、our main target audience are young professionals. 私の教会では若い社会人をメインターゲットにしています。And families with young children. そしてですね、若い夫婦です。小さな子供を持っている若い夫婦、家族。But we understand that everyone is welcome to the church. もちろんですね、それはメインターゲットですけども、すべての人をウェルカムするという概念は変わらず持っています。But having a target audience changes the way you speak to the people out there. でもターゲット視聴者を定めることで、どういう話し方をするか、どういうふうに礼拝を持っていくかということが決まっていくわけです。Alright. So why is it important to have a target audience? どうしてこの特定のターゲット視聴者を持つことが大事なんでしょうか。 First is to know your audience. まず第一に自分の視聴者を知るためです。So if you don't have your target audience, you wouldn't know how to speak to them. 自分のターゲット視聴者が誰かわからないと、どういうふうに話していいかもわからないんです。Second is to empathize with your audience.
2つ目に、それは視聴者に共感するために持つことが大切です。Different groups of people have different needs. さまざまな年齢層によってですね、その必要というのが変わってくるわけです。Some are looking for friendships. ある人たちは友達を探しています。Some people groups, the most important thing for them is success. またある人たちは成功したいというふうに願っているわけです。So understanding their fears, their needs, and their dreams is very important. そのターゲット視聴者の夢は何なのか、また恐れは何なのかということを知ることはすごく大切なわけです。And finally, we have to have a target audience so that we can love and serve them. 3番目にですね、自分の視聴者を愛し、使えるためにもターゲット視聴者を持つことが大切です。So through social media ministry, you can actually minister to the target audience you are trying to reach. このソーシャルメディアを使うことによってですね、私たちが届きたいと願っているターゲット視聴者に使えることができるんです。So if you remember the story I shared last night, 昨日の夜私が喋ったストーリーを覚えているでしょうか。you can use a simple post to minister and pray for people. 本当にシンプルなですね、投稿で大丈夫ですので、それをすることによって人々のために祈ることができるんです。So empathy is very important when it comes to doing social media ministry. またソーシャルメディアのミニストリーを行う際で、この共感というのがとても大切になってきます。Because if you don't understand how they feel, we cannot start, knowing what to tell them. まずですね、ターゲット視聴者が何を感じているかということを私たちが分からなければですね、どうアプローチしていっていいか分からないわけです。And from experience, sometimes for me, as we grow older, sometimes it's a challenge to relate with young people, right? 私自身もですね、これ経験ですけども、自分が年齢を重ねるにつれてですね、どんどん若い人たちと関わることに難しさを覚えてきます。Because they have their own ways of communicating with each other and they use different technologies. 若い人たちはですね、その違うテクノロジーを使っていますし、またその関わり方というのもまた独自の文化を持っているわけです。But for me, if I want to reach that people group, I have to empathize with them. でも私たちがそういう若い人たちに届くためにはですね、私たちは彼らと同じ考え、感じ方、共感する必要があるわけです。I have to understand what they are going through. 彼らが通っている部分について理解する必要があります。So that before even I can share the gospel to them, まずそれは福音を分かち合う前に本当に共感から始めなければいけないと思います。I can build trust by engaging them and talking to them. 彼らと関わって話して、まず彼らとつながるところから始めていきたいです。That's just an example. これは一つの例えですけども。So knowing your target audience helps you empathize with them. 自分のターゲット視聴者を知ることによって、それ共感につながっていくわけですね。共感、はい。そうです。And even the Apostle Paul tells us something about this. 使徒パウロはですね、このような御言葉を残しています。Pastor, if you could read it. 第一コリント9章の19節から23節。私は誰に対しても自由ですが、より多くの人を獲得するために、すべての人の奴隷になりました。ユダヤ人にはユダヤ人のようになりました。ユダヤ人を獲得するためです。律法の下にある人たちには、私自身は律法の下にはいませんが、律法の下にあるもののようになりました。律法の下にある人たちを獲得するためです。律法を持たない人たちには、私自身は神の律法を持たないものではなく、キリストの律法を守るものですが、律法を持たないもののようになりました。律法を持たない人たちを獲得するためです。弱い人たちには弱いものになりました。弱い人たちを獲得するためです。すべての人にすべてのものとなりました。何とかして何人かでも救うためです。私は福音のためにあらゆることをしています。私も福音の恵みを共に受けるものとなるためです。All right. So, though we know Apostle Paul by his unique personality, 使徒パウロにはすごいユニークな、性格がありました。he says here that he becomes all things to all people.
ここにあるように、すべての人にすべてのものとなりました。And that is empathizing with the people he is trying to reach. これはパウロが届こうとしている人々に対して共感したということなんです。And in verse 23, he says that he does this for the sake of the gospel. 23節にあるように、福音のためにすべてのことをしていると言いました。So sometimes it will be challenging for us これも私たちにとってはとてもチャレンジだと思います。because we know we go by a certain attitude or personality. 私たちそれぞれがですね、与えられた、態度であったり、その性格を持っているわけです。But we must first understand the people we are trying to reach. でも私たちらを超えて、私が届こうとしている人々を理解する必要があるわけです。We must go to their level so that we can relate with them. 彼らのレベルに合わせていく必要があるわけです。All right, so let's continue. So let's talk about strategies to know your audience. それではですね、自分の視聴者を知るための戦略について見ていきたいと思います。So one of the most important thing in understanding your audience is through a persona. 視聴者を知るための戦略の一番大事なものは、ペルソナを作るということです。So what is a persona? A persona is a profile that is based on data that represents a group of people that have the similar goals, pains, needs, and behaviors. ペルソナとは何でしょうか。ペルソナというのは、似たような目標、痛み、必要、行動を持つ一定数の人々を表すデータに基づいて作り出す架空の人物です。And when you look at how advertisers do their advertising, 例えばですね、広告代理店の人たちが広告を作るときの例を見たいと思うんです。whether it's on TV or radio or the internet, テレビやラジオやインターネットで広告があります。behind that advertisement, they have a persona that describes the audience they are trying to reach. 彼らがそのような広告を作る時のですね、その裏側には彼らはペルソナを作ってどういう人物にこの広告を見せたいかということを考えているわけです。And this is key for us to understand the people we are trying to reach as a church. 私たち教会としてもどういう人に届こうとしているのか、それを知るためにペルソナを作るっていうのはとても大事になってきます。So how do we create a persona? ではどのようにしてペルソナを作るんでしょうか。So first is to observe. 第一に観察することです。So list down what you know about that target audience. 私たちがターゲットにしている視聴者についてですね、知っていることを書き出してみたいと思います。What are their goals? 例えば彼らの目標は何でしょうか。What are their pain points? 彼らの痛みというのは何でしょうか。 So what do they need? 彼らの必要は何でしょうか。 And how do they behave? 彼らの行動はどうでしょうか。So what are their common dreams? 彼らが持っている共通の夢とかですね。What are they afraid about? また彼らが恐れていること。So this gives us an idea what that people group is like. このような質問を投げかけていくことで、どういう人に届こうとしているのかより明確になっていくわけです。Alright. So for example, 例えばですけども、so for example, our church is trying to reach young professionals. 私たちの教会は若い社会人に届こうとしています。Perhaps one of their goals at that age season of their life is to be successful. 彼らのこの若い社会人にとっての目標というのは人生で成功することですね。Here in the Philippines, one of their main goals is to earn money and support their families. フィリピンでは特にお金を稼いで家族を支えるということがこの成功になってきます。When we talk about pains, maybe one of their pain points is getting rejected for a job. また彼らの痛みというのは、仕事を失うとか、また仕事に採用されないとかいうことですね。Or maybe feeling worthless when they don't have work. また仕事をしないことによって本当に自分というのは役立たずだというふうに感じることです。So perhaps one of their needs is having to have a friend to talk to. なので彼らの必要というのはそのことを話すことができる分かち合える友人がいるかということです。That after a week's worth of working,
they can relax and have genuine friends to hang out with. 1週間頑張って働いた後にですね、友達とリラックスして一緒につるむことができる仲間がいるかっていうのがとても大事になってきます。So as you see it, it's like putting yourself in their shoes. このようなプロセスというのは、人の靴を履くような作業です。Alright. So next is after we observe, we verify. そして次に大事になってくるのが検証するということです。So when you observe, sometimes you have a bias. 観察するときに時々私たちは自分自身の色眼鏡がかかってしまうときがあります。So it's very important to validate your observations. その色眼鏡を回避するためにもこの検証するという作業がとても大事になってきます。And you do this by researching. これ実際に調査してですね、その自分の情報が正しいかどうか精査します。So you can ask people 友達にそれを話してみたり、in that target audience. 自分が実際にターゲットにしている視聴者と会話をすることで分かってくるわけです。You can use surveys that have been done before. またそういうですね、社会的に行われた操作があればそういうのを用いることもできます。But for me, the best way is to reach out to someone in that target audience you're trying to reach. でも私にとって一番最適な方法は実際のターゲットのところに行って話してみて彼らの必要や恐れについて聞いてみることです。And just, talking to them and interviewing them. インタビューしてですね、彼らの意見を知ります。And as you do that, some of your observation are true. そうするときに自分の観察のいくつかは当たっている場合があるんです。And some might not be true. でもいくつかはちょっと検討外れの時もあるんです。So in this portion, you have to adjust to based on what you find out. なのでこの2の検証というのは自分自身が考えているこのペルソナのアイデアが合ってるかどうかっていうのを精査するプロセスだというふうに考えてみてください。Alright. So next is to consolidate. そして3つ目が統合するという作業です。So summarize your understanding into a persona that represents your target audience. 理解したことをまとめて自分のターゲット視聴者を代表するペルソナを作っていきます。So you put a name on this persona. ぜひ名前をつけてみてください。You put an age. そして年齢も定めてください。And you even use a photo that represents that person. そして写真もですね、その人に合うものをピックして選んで使ってください。And you can pick a quote that they would likely say. またそのターゲット視聴者が言いそうな言葉っていうのをですね、ぜひ書き表してみてほしいと思います。So what we're trying to do is to humanize this persona. このようにして実際のペルソナを本当に人間のようにしていくわけです。And as you see this persona as a real person, it changes the way you speak to them. そしてこのペルソナにどんどん命が吹き込まれていけばいくほど私たちのソーシャルメディアの伝え方というのがより良くなっていくわけです。It's not just a list of descriptions about them. なんかただ彼らに対しての情報があるという状態ではなくて、It becomes a real person that you are trying to speak to. 本当に生きているその人に話しているかのように私たちは戦略を立てることができるわけです。So for example, I made an example. 例えばですけども、this is James, the quarantine digital nomad. これジェームズさんですね。一人で生きていくデジタルノマドです。So for personal information, he is 27 years old, single, and previously working on a corporate job, but now working from home, freelance. 個人情報としては27歳独身。以前は企業に勤めていましたが、今はオンラインフリーランスとして働いています。His hobbies include learning to brew his own coffee, binge watching on Netflix, secretly listens to K-pop while doing his workout, and he tries to live stream his games. 趣味はですね、コーヒーの入れ方を学び、Netflixを一気見すること、また K-pop を聴きながら自宅で密かに筋トレしています。ゲーム実況を始めようと考えています。Alright. So some of his goals are financial stability, career growth, and he wants to be an influencer. 彼の目標は、経済的に安定すること、そしてキャリアアップ、
そして将来的にはインフルエンサーになれたらいいなというふうに考えています。Some of his challenges is finding a community where people can understand his struggles that they won't judge. He is also the breadwinner of the family. Spirituality is a good idea, and he does work on the side to compensate income during pandemic. 彼のチャレンジは自分の葛藤を理解しつつ、裁かない、そういうコミュニティを見つけることです。また、一家の大黒柱となるというチャレンジもあります。スピリチュアリティ、霊的なことに関しては、良いアイディアだなというふうなぐらいに、思っています。コロナの間ですね、彼は、副業を行って収入を得ていました。Okay. So when it comes to technology, he is using Upwork. It's a job finding website. Instagram, YouTube, LinkedIn, Discord, and Zoom. 彼が使っているテクノロジーは Upwork。これは仕事をオンラインで得るサイトなんですけども、あと Instagram、YouTube、LinkedIn で Discord、Zoom を使っています。For his needs, he needs a trusted friend, an older mentor in life, someone who understands the world he lives in and help navigate in life, and an online hangout buddy. 彼の必要は、信頼できる友人、人生における年上のメンター、彼の生きる世界を理解し、人生を導いてくれる存在、オンラインで話せる仲間です。Alright, so as you are listening to this description of James, do you feel that James is a real person? このジェームズさんの説明を聞きながら、このジェームズさんっていうのは本当にいるような人物のように思えてきたという方いらっしゃいますか？ Yeah. そうですよね。Alright. So, but the truth is, James is a persona that we came up with. ただ事実として、ジェームズさんはペルソナなので実在はしないわけです。But creating this kind of persona helps us to empathize more to the people we are trying to reach. でもこのようなペルソナを作ることで私たちが届こうとするときにすごく共感できる、その近くに寄り添うことができるんですね。Alright. So, as we continue, developing persona is a process. 続けていきましょう。このペルソナを作るというのはプロセスだということです。So this is not just a one-time exercise that you do. このペルソナは一度作って、はい、終わりというものではないんですね。From time to time, you update your persona as you learn more about them. ターゲット視聴者を理解するにつれてですね、さらに修正されて、加筆されていく、そういうものです。And you validate if your persona meets your target audience by trying to connect and minister to real people. そしてですね、彼らにミニストリーを、実際にいる人たちに行っていく中で、このペルソナというのがまた変わっていくわけです。And in every media strategy, also in social media, it's important to learn this process to build, test, and learn. ソーシャルメディアだけではなくてメディア全体に言えることなんですけども、ペルソナを作成して、それを試して、またそこから学んでいくというこのプロセスは絶対に必要なわけです。So build is to create first. まずですね、ペルソナを作成します。Then test what you created. それで自分が作ったペルソナが正しいかどうか検証していくわけです。Test if it's working. で、その中でミニストリーをして使えていきます。And as you find things to improve, you learn. でそこでですね、気づきがあるわけです。この部分ペルソナ変えた方がいいな、この部分修正した方がいいな、この部分付け加えた方がいいなという形で。And then you build again. そしてまた作成するに戻るわけですね。Alright. Okay. So, in conclusion, the gospel message is for all people. 結論としましては、福音のメッセージはすべての人に向けられているということです。Knowing your target audience through persona creation will help you develop a social media strategy that will communicate in a way they understand. そしてペルソナを作って自分のターゲット視聴者を知ることで、ソーシャルメディアの戦略はより発展し、相手が理解できる形で福音を届けることができるということです。Alright. So before we go to our question and answer, I want to share some strategies that we do in church.
この Q&A セッションに入る前に、私たちの教会でやっているこの戦略についてお分かちしたいと思います。And you can start typing your questions on the chat if you have questions. そうですね、もし質問があったら、ぜひこのチャットの方に打ち込んでいってください。All right. So, like I said, これがですね、私たちの教会の。let me just close this one. So, like I said, our main platform here in the Philippines is Facebook. フィリピンで最も私が使っているプラットフォームというのは Facebook になります。And so we have our main social media page on Facebook. そしてですね、このソーシャルメディアのこのメインのこの Facebook のページがこちらになります。Our main target audience right here are number one are the people that go to church. To Number our one, 最初、sorry, the people that go to our church. 最初の私の第一のメインターゲットは、私たちの教会に来ている改宗ですね。メインターゲットです。We put out announcements right here. ここにですね、ので、アナウンスメントですね、をよく載せています。We put out recaps from last Sunday's preaching. またですね、その週に語られたメッセージのですね、要約であったり、それを載せています。We live stream our events right here, for example, our services and even our online Sunday school are broadcast here. またですね、オンラインの日曜学校の、ライブストリーミングをここに貼り付けています。So that's the first group of people that we are trying to reach. それが私たちが Facebook を通して最初に届こうとしている、視聴者は私たちの教会に通っているメンバーということです。But there's another group of people that we're trying to reach as well. でももちろんですね、それと同様にまた別のグループにも届こうとしています。These are the people outside our church. それは教会に来てない人々に対してです。So it could be someone who is not a Christian. クリスチャンじゃない人であったり、 Or it could be a Christian that has moved to the city. クリスチャンだったけども、そのどっかに、移動して教会に行ってない人たちだったり、And they are looking for a church in the city. そしてですね、新しく来てその街で教会を探しているようなクリスチャンに対してですね。So some of the posts right here are evangelistic in nature. なので、いくつかの投稿はこの福音的な、投稿を行っています。But basically, the people group that we're trying to reach, that, like I mentioned before, are young professionals and families with young children. ただ私たちのメインのターゲットは、若い、社会人であったり、子連れの小さいお子さん連れの家族をターゲットとしています。So that means you can create two personas if you're trying to reach those kind of people. そういう場合はですね、2つのペルソナを作ってもいいと思います。Alright, so we have other pages as well. So we created a separate page for young people. また私たちはですね、若い人にはまた若い人用の Facebook ページを作っています。And as you will see, the way we present our visuals and the way we speak and write our posts is very different from our general main social media page. これはですね、若い人々に特化したページになっているので、そのデザインであったり、その言葉遣いであったりというのも、全然そのさっきのページとは違うわけです。So, for example, in our main social media page, the way we speak is mostly English, but in the youth, it's a mix of Filipino and English. それメインページでは英語でしか書かないんですけども、この若い人のページでは英語とフィリピン語を混ぜたような感じで書いています。
because we understand that younger people have a different way of communicating. そういえばですね、若い人たちはですね、大人とは違う方法のコミュニケーションを使うというのを理解しているからです。We want them to feel that, it's like their friend talking to them. なので、この Facebook ページが本当に友達が喋ってるかのような感じで投稿したいという願いがあるんです。And then we have another page specifically for young adults. でですね、若い、社会人に対するページも持っています。And this again is a different segments. これですね、しっかりページが区切られているわけですね。These are working people, これはですね、社会で働いている人々のためのページです。single working people. 特に独身の社会人です。All right. So we have videos right here and other content that will be related to them. 本当に彼らに関係があるようなそういうビデオを載せています。So again, this is just an example. これは一つの例ですけども、こういう感じです。Depending on your resources, it doesn't mean that, if our church has a separate youth and young adults, you should copy it too. ぜひ誤解しないでほしいのは、なんかこれ私たちもこういうふうにしなければいけないんだというわけではなくて、本当に私たちが与えられているリソースでできる範囲で大丈夫ですので、それを行ってほしいなと思います。It goes back to understanding what your audience needs. 最初の問題質問にも帰りますけれども、私たちが届こうとしている視聴者はどういう人なのかということを考えて理解していく。Alright. Okay, so let's go to question and answer before we do our project for today. そしたらですね、今日のプロジェクトに移る前に、質疑応答の時間に入りたいと思います。So if you have question, you can raise your hand and type in the chat or speak to the microphone. 手を挙げて質問がある方は言ってくださっても大丈夫ですし、こちらのチャットに打ち込んでもらっても大丈夫です。皆さんどうでしょうか。ぜひどんな質問でも確認でもコメントでも大丈夫です。All right. So it looks like it's clear to you. もうバッチリでしょうかね。Yes, the one person who had a question. ありがとうございます。じゃあお願いします。はい、吉岡です。ですね、実際にそのペルソナという形で考えていくときに、その最初のスタートなんですけども、自分たちがその理想として、ごめんなさい、先生、訳してください。はい。So that when we create the persona, so いやどうぞ。理想としているターゲットを考えるのか、それとも今現実にいるコンタクトから始めた方が良いのか、その先生のやり方でちょっとアドバイスというか、こうしたい、届けたいっていう人なのか、今見えてる人たちから始めた方がいいのかっていうところをちょっとお伺いしたいなと思ったんですけども。ありがとうございます。So when we create a persona, so which should be based on the reality or our dream? For example, like the reality, like the few people we can reach, but my dream, I want to reach more bigger people, like younger people. So the reality and the dream is sometimes a conflict. So that time, like which one should I start with, or do you have any suggestion to when we make a persona? All right. So yeah, thank you for that question, 素晴らしい質問ありがとうございます。So again, going back, all right. So a persona is a representation of the group that you want to reach. ペルソナというのはあなたが届きたいという願っている人たちのグループですね。So if you want to reach a group of people that is
different from your existing members or people, then you have to move away and think about that group of people. もしですね、この作りたいというペルソナの人たちが実際にいるグループの人たちとはちょっと違うという場合もですね、ぜひちょっとそれを置いといて、このペルソナについて考えてみてほしいと思うんです。Alright, so this the difference might be big if you are thinking about trying to reach non-Christians. もちろんですね、そのいるグループと届きたいというグループの中に大きなギャップがあった場合ですけども。Because, if I understand the question right, the people in the church might have already a different way of behavior and speaking. 例えば教会の中にすでにいる人たちというのは、ノンクリスチャンの人たちとは違う行動であったりとか、違う言葉遣いをされているわけですよね。But people outside again have a different way of acting, behaving, or even the things they like might be different. 教会の外にいる人たちっていうのは、教会の中にいる人たちとは言葉遣いとかも習慣も違いますし、その喜びの表し方とかも全然表現が変わってくるわけですよね。So again, you are basing it on it's not real people, but a representation of that group of people. このペルソナというのは実在する人物ではなくて、その自分が届きたいという願っている人たちを実在化したようなそういう架空の人物です。So even if this persona is just a representation, their dreams, their fears, and their needs are real. 架空の人物なんですけども、そこにある必要であったりとか、恐れであったりとか、目標っていうのは本当に現実味を帯びているものですね。Alright, so I hope that answers the question. こんな感じで大丈夫です。もし具体的にあれば質問続けていただいても大丈夫ですけども、どうでしょうか。ありがとうございます。わかりました。はい。Thank you. Alright. Okay, so other questions? 他に質問はございますか？はい、ありがとうございます。Yes. 実際、先生の教会では、いくつかのターゲットに合わせて Facebook を作ってるっていうのを今見せていただきましたけれども。So your church, you have a few Facebook page to adjust for the group of the people? 実際にページを作っている、スタッフの方だったり、信徒の方は、そのターゲットに近い人がされてるんでしょうか？ So in your church, those one who create the Facebook page, that person is the same age as their group, or they are different age of the group, like a young adult people make a young adult Facebook page, or so that's my question. Okay, so well, for our page, most of the administrators behind the youth page are young people. 私たちのユースのページを作っている、担当者というのは基本的には若い人ですね。And most of the young adults in the young adults page are young adults. そして若い社会人の人が実際に若い社会人のページを作っています。The good thing about the church is we have a multi-generational membership that we can recruit. 私たちの教会は多世代にわたってのグループがいるので、その世代の人がそのグループの Facebook ページを作るという、そういう利点があるわけです。But above this team is someone that guides them that doesn't have to be the same age as them. で、そういう働き人たちをまとめている人というのは、別に彼らと同じ年齢でなくてもいいわけですね。Because, when we talk about technology, the younger generation is more ahead of us. テクノロジーについてはですね、正直なところ、いつも若い人たちの方が進んでいるわけですね。But, what they need is a vision to guide them. でもそういう若い人たちが持ってない、必要としているのは、彼らを導くビジョンなわけです。
they may be experts in using these social media platforms. 若い人はですね、このソーシャルメディアのプラットフォームを使うのに長けているかもしれません。But someone has to tell them that you can use social media for the kingdom of God. でも誰かが彼らに対して、その力を神様の国を立て上げるために使おうというふうに言ってあげて、導いてあげる必要があるわけです。And even if you're not in the same age group as the people you are trying to reach, また私はその人自身がですね、自分と同じ年の人じゃない、もっと若い人に届こうとしているケースにおいてでもですね、given the exercise that I shared a while ago, you can learn and understand this people group. 世代は違ってもその世代のことを知って調査して理解して共感していくことによって届くことが可能になっていくわけです。Alright, so I hope that answers the question. これが答えになっていればというふうに思うんですけども、どうでしょうか。Alright, so we have one more question in the chat by you. チャットにもですね、質問が届いています。質問をお読みします。届ける人と届こうとする視聴者との間に年齢的な限界はありますか？またどれくらいの年齢差であればスムーズに届けることができますか？ So the question, in the case, the person who are older people to try to the younger people, I think it's possible, but how do you think there is any limitation, like the specific, like maybe 10 years, like 20 years? So is there any suggestion? It's a good age to try to reach the limitation. And also, what do you suggest? Maybe like what age difference is good? I mean, yeah. Because we can do that everything, but maybe like 70 people try to reach like 20 people is possible, but it's no good way, right? Right. So do you have any good number of the age gap difference? I cannot, put it in a number or an age, but I think, the most important thing is the heart for that person or that people group. 実際的な数字を出すことはできないんですけども、心が大事かなというふうには思っています。Because I've met some passionate seniors who are still ministering to students. 実際にすごく年齢がいっている、年配の方でも学生にミニストリーを行っている方を知ってるんですね。And by the way, I myself was a campus missionary for a while. 私自身もですね、大学生伝道の宣教師として働いていました。So, again, it goes back to trying to understand your audience. その自分の視聴者を理解するというところに戻るのかなというふうに思います。So, if you think that older people might have challenge in reaching out to younger people, then perhaps someone who is a few years older than them would be a good fit. 基本的にはやっぱり年齢が離れれば離れるほど届くのには本当にギャップが生じてしてしまうということですね。ベストなのはやっぱりそのグループよりも少しぐらい2、3年とかちょっと4、5年とかそういう上の年齢層ぐらいがちょうどいいのかなというふうには感じています。And young people these days, they are looking for, they are not just looking for friends. また若者はただ友達を探しているだけでもないんですね。Because they have friends on social media. もうソーシャルメディアでたくさん友達がすでにいる場合もあります。They even have friends who they have not met yet in person. 実際に会ったことはないんですけども、ネット上でやり取りする友達っていうわけですね。When they play games and, they interact with people they don't know. ゲームするときに会ったことのない人たちと一緒にすることも彼らにとっては普通なわけです。But I think what the church can offer to this younger generation is an older brother, an older sister that can mentor them, that can guide them, and that can listen to them. そういう世代の若者に対して教会ができることっていうのは、彼らよりも少しお兄ちゃん、お姉ちゃんが彼ら
と話して、彼らを導いて、彼らに相談に乗ることができるような、人々をそう提供することが教会にできることかなというふうに感じています。So this works both in in-person ministry and in online. それは実際に対面のミニストリーでも必要なことだと思いますし、実際オンラインでも必要なことかなというふうに感じています。And especially in online, young people are more, as I observe these days, are more private. なんか若い人にとったら逆にオンラインの方がもっとプライベートが自分が出せるというか、そういう、風潮があるようなふうに感じています。They go through struggles that, they even can't open to their parents or even the people in church. 彼らはですね、自分が持っている悩みとか葛藤、親とか、教会にいる人には言えない。And social media ministry can be another doorway for them to express themselves and communicate anonymously. でもそういう人たちに対して、このソーシャルメディアというのが彼らが本音で話すことができる、本当に自分をさらけ出すことができる場所として用いられるというふうに思っています。All right. はい。Okay. So, any more questions? 他に、質問はありますか？ Okay. So let's go to our project this morning. それではこの朝のですね、プロジェクトに移りたいと思います。Okay, so let me share the worksheet. 今からですね、実習のワークシート、皆さんにお分かちしたいと思います。Okay, so this morning you will create a persona. この朝ですね、ペルソナを作ってみたいと思います。So again, similar to last night, there will be questions that you will answer. ここに、質問があるので、ぜひそれに答えていく形式で、ペルソナを作っていきます。So first is who are the group of people that you want to reach? まず最初にですね、あなたが届けたいグループは誰ですかということです。And then you break down that people group. What are their age, social status, religion, language, and 年 other 齢や information. 社会的地位や宗教、言語、そういうの情報が書き入れます。Then we dig deeper and identify patterns. そしてそこからどんどん深くに行っていくわけですね。What are they afraid of? 彼らが恐れているものは何か、 Desires and dreams. 願望やまた熱望しているものは何かということです。And then lastly, you will, the third part is you will create a story about them. でですね、ペルソナの、このストーリーを書き上げてほしいと思うんです。What does their day look like? 彼らの、典型的な日常というものを書いてほしいと思います。So you will create a story. For example, what do they do in the morning until 例えば、 the evening? 朝から夜までどんなことをしているかということをですね、書いていただきたいです。And then lastly is to bring that persona to life. そして最後にですね、ペルソナに命を吹き込む作業を行います。So just search on Google a photo that you think describes this person. Google を使ってですね、その人にぴったり合うような写真を探してみてください。Give that person a name. そしてですね、名前もつけてあげてください。Give that person an age. 年齢もですね、書いてほしいと思います。So the more detailed this person is, the more real this persona becomes. こういう細かい点がですね、継ぎ出されていくと、どんどんその人が本当の人物のように感じるようになると思います。So you can tell them where do they live, what do they do for work and other things. どこに住んでいて、どういう仕事をしているかとかですので、書いてほしいと思います。And then lastly, don't forget to make a quotation that best represents your persona, what they would likely say. そしてですね、最後にペルソナを最も表すキャッチフレーズを加えてください。彼らが言いそうな言葉とかでもいいですね。Okay, so I'll share the link of the Google Doc 今から on ですね、 our chat. チャットに載せましたので、こちらから、飛ぶことができると思います、リンクに。Okay, so again, please copy this document and answer it. そしてですね、このドキュメントをコピーしてですね、こちらに答えていってください。
And we have, so it's 11:24, right? On your clock. 今 So 11 we, 時25分だと思うので、 let's take about 20 minutes or up to 30 minutes to answer. 20 minutes to answer this. I think you can do it. 20分間でこれ作ってみたいと思います。 All right. So いいでしょ we'll うか。 see you at 11:45. じゃあ11時45分にもう一度お会いしたいと思います。 Okay, so you can keep your screen open and just start answering this worksheet. はい、このままでですね、ワークシート始めていただいて大丈夫ですので、お願いします。 Okay, so see you in 20 minutes. そしたらまた20分後にお会いしましょう。
All right. So 20 minutes is up. はい、時間となりました。Were you able to complete the exercise? 皆さん、全部終えることできましたか？ Can you give me a thumbs up icon if you were able to do it? できた方はですね、親指のアイコンを、リアクションをですね、ください。All right. One person. 1人か2人。もうちょっと時間いるんですかね。Okay, so all right, so let's hear some answers from you guys. そしたら皆さんからですね、ちょっと作りかけかもしれませんけども、聞いてみたいと思います。All right, so who wants to volunteer to share what they made? ボランティアでですね、分かち合っていただける方いらっしゃいますか？ So we have someone in the chat, Johanna. さっきジョナさんからチャットの方でですね、ありました。All right, so can you share what you made? そしたらですね、私ですかね。ありがとうございます。でいいですか、ヨハンナです。So I'm Johanna. Hello. Thank you. ちょっとですね、このダウンロードして中に書くっていうのがちょっと分かんなかったんで、自分で印刷して書いたものを持ってちょっとシェアします。Okay, so I wrote them out down here. So ちょっと日本語でも説明しますけど、So the group is the 60s to 70s non-Christians and、they are retired. 60代、70代の未信者の日本人で引退している人たちですね。宗教は、無宗教か仏教、神道が混ざったようなもので、日本語です。そして、どこにその人たちがいるかっていうと、私の英会話に来ている人たち、何十人もいます。そして、実際にコミュニティホール、公民館とかでフィンランドイベントやるので、そこに来るこの高齢者の方々ですね。So I'm doing Finland seminars in different communities. So these are the people who come and also the people who come to my English classes. 彼らが使っているテクノロジーはコンピューターと LINE。ほとんどの方はもうスマホ持ってますね。そして、the best way to contact 一番連絡取りやすい方法は LINE と電話と、電話が確実ですね。はい。そして、彼らの心配事はコロナにかかること、かからないようにすること、そして健康でいて長生きをすること、そして、熱望していることは、人生を楽しみ、なるべく充実した日々を過ごすということ。そしてストーリーは、朝早く起きてお散歩に行って、健康的な朝ごはんを食べて、そして、ガーデニングをエンジョイしたり、テレビを見て、映画をいっぱい見て、そして英会話クラスに行ったり、習い事に行ったり、また音楽を聴いたり、そしてボランティア活動をすること。というところです。そしてちょっと最後まで十分ちょっと寝れなかったんですけど、フレーズは Stay healthy and enjoy life。健康を保ち、人生をエンジョイす、長生きしてエンジョイするという感じで、名前は太郎さん、花子さんにしました。これが写真です。はい。So this is their names, 太郎 and 花子。All right. So thank you for sharing your persona, Johanna. Yeah. So what do you guys think? Is Taro and Hanako sound real to you? ありがとうございます。素晴らしい。分かちありがとうございます。この花子さん、太郎さんのやつは本当に現実にいそうですかね、皆さん。はい。私の周りにいっぱいいます。All right. So based on the descriptions that Johanna gave them, all right. So that gives us a picture of how she will do her social media strategy, because now you have an image of the person you are trying to reach.
このヨハナさんがこのようにして情報を書き入れてくださったので、本当にこの人たちがどういう人物でどういうテクノロジーを使ってどういうふうに届けばいいのかっていうのがより鮮明に見えてきたんじゃないかというふうに思います。So it says here, their main technology is computer and line, right? Line, phone, and email. LINE Yes, と and コンピューターですね。 phone. 電話も使います。All right. So, that line could be the main platform for engaging with them. And as the relationship goes deeper, then you can, make a phone call with them and eventually lead them to a relationship with Jesus. この LINE を使ってですね、関係を深めていって、また電話を通して彼らをイエス様につなげていくことができると思うんです。And knowing that, they are passionate about health, about, these things that Johanna has written. Now we know what kind of message and content we are going to share with them. 健康とですね、楽しく生きるってことに興味を持っているということで、どういうメッセージを分かち合っていけばいいかっていうその中身も考えることができるんじゃないかと思うわけです。And tomorrow we will learn more about content. で、コンテンツ、中身についてはまた来週、明日ですね、学んでいきたいと、お昼からかな、学んでいきたいと思います。Okay, so let's give a hand for Johanna for sharing. さあ、ヨハナさんに、 Thank you. 拍手をしたいと思います。 Okay. 分かち合ってくださってありがとうございます。Okay, so let's do another one. Who wants to share? もう一人の方、誰かシェアしていただけないでしょうか。If you have a document, please just type it in the chat, paste it in the chat. まずドキュメントがあったら、このチャットにポンって送ってくださっても大丈夫です。Okay, so as we are waiting for a question, I want to remind you guys that last night's project connects to the project this morning. 昨日の夜やってもらったその実習もですね、今日のこれとつながっているわけですよね。So what we're doing is we're slowly building our social media strategy. こうやって少しずつですけども、このソーシャルメディアの戦略を立て上げていっています。All right, so who else wants to share? そしたら誰かボランティアでもう一人の方、分かち合っていただくことはできますか？ Please don't be shy. ぜひですね、助ける気持ちで遠慮なさらずによろしくお願いします。切実な思いで。This is a good opportunity to really, consult on what you plan to do. 皆さんがですね、まとめてくださったことをですね、分かち合う良い機会だと思いますし、またそれを通して私たちも皆学ぶことができるので、ぜひお願いします。ありがとうございます。そしたら、お願いします。吉岡さんにお願いしたいと思います。私が、ターゲットを考えたのは、30代から40代のノンクリスチャンの、既婚男性です。で、子供は2、3人いる感じです。So my audience is like age 30 to 40, and they have children, they already married, and maybe like 2 or 3 kids. Okay. で、はい。で、普通の社会人で、もう中堅クラスで、なんとなく地域の中ではそこそこ稼ぎがいい方、ホワイトカラーというか、そっち側の人を想像しました。So they are the white collar worker, and they have a good income, and even in the community, like they are be a little bit respected because they have a good work. 宗教は無宗教だと言ってるんですけども、その地域の伝統的なことには割と敏感だったり、お祭りだったり、社会の伝統とか先祖とかは大事にしている方。So they are non-religion, but even they say I'm not religious person, but they joined some festival or they respect the tradition in those area. So they join the shrine, the festival or something like that. この方と会えるのは、僕の思いでは、
その私の妻と彼の奥さんは、まあ、そこそこ仲良しで、で、地域のいろんな休みの子育てイベントとかで、こう、会いましたねみたいな感じで会うようなことをイメージしてます。How can we find them? Like maybe like his wife is his wife and have many friends in the community. So maybe like we go to some community event, we can see their couple and to be the friend. Hey, something like that. Friends. で、テクノロジーとしては、まあ、LINE はよくやってるけども、まあ、それ以外はそんなにやってない。YouTube と Facebook が少しで、まあ、連絡を取るんだったら、まあ、LINE が一番やりやすいのかなっていう感じてます。So their main technology is like Line, and they are using the YouTube and also Facebook as well. で、まあ、パーソナリティ、恐れなんですけども、思考と行動パターンですね。恐れなんですけども、まあ、妻との関係とか、まあ、子育ての悩みで、もう一つはなんか、なんて訳すか、世間体っていうか、まあ、世間からどう見られてるのかっていうのが、すごい関心というか、やっぱり恐れを持ってるような、そういう人を想像しました。So their fear is like a relationship with a wife, and so maybe like the relationship is okay or like going down or something that they fear, and also like they're thinking what people think about them. So in the social, like how about their social status, and like are they people respect people respect, or like people something like that. はい、で、デザイア、望みなんですけども、まあ、とにかく休みが欲しい。So their desire, like they want to holiday, they want to rest. で、自分の外の世界、海外とか、他のコミュニティとかにも興味はあるけども、忙しくてそれが全然できない、スタートもできないようなことで少し悩んでるような人かなと思います。They are interested in like another community, the new community, and also like maybe the foreign country, but because they are too busy and no time, so they have interested, but they cannot do that. That's their struggle. で、アスピレーションの、ね、熱望ですかね。aspiration? はい、子育てにやっぱり情熱があって、子供を頑張って育てたいと思ってるけども、まあ、新しいビジネスとかそういうことにはあまり関心がないというか、そういう願いはないっていう感じで。So their aspiration is like raising kids. So they love kids and they want to spend many money for them, but they are not really thinking about the new business, or so they are more family type. で、ライフストーリー一日の生活なんですけど、まあ朝割と慌ただしく起きて、もう急いで子供を幼稚園とかに一緒に職場に行く最中に子供を落としていくような感じで、朝から慌ただしく出社していく感じです。So their life story, like their early morning, they have to wake up and they have to cook and prepare the children to the kindergarten. So it's very busy and bring them to the car and go to the kindergarten to go to the company, something like that. で、奥さんの弁当が本当は食べたいんですけど、奥さんも忙しいので、なかなか作ってもらえないので、スーパーのお弁当をまあ食べながら、職場で寂しく食べてる感じ。He actually want to eat the wife's bento box. He want to make her to lunch, but because she's also busy, so he have to buy some lunch box in the convenience store, and something like that. で、本当は5時半に終わるんですけど、当たり前のようにもう残業、7時半ぐらいまで2時間残業して、まあ、家に帰ってきたらもう8時。So the business, the company is supposed to be finished like 5, but nobody stopped work, so they have to stay until like 7:30, and after that he came back home like about 8 o'clock.
で、帰ってきて、子供は好きそうなので、子供の歓迎を受けて、すごい喜んで遊ぶんですけど、やっぱりあんまり時間がなくて、慌てて10時ぐらいに子供が寝て、ようやっとこう夫婦の時間かな。So after that, the daddy find the children to welcome him, and he just relax. And after that, they bring to bed. So after the 10 o'clock, now that he and the wife has a time together. で、夫婦で週末の予定とかをプランするんですけども、でもなんかありきたりのことばっかりなので、他になんかいいことないかなとかって、ぼんやり考えながら、でもこの町にはそんな大した面白いことないよねみたいなこと言ってる。Sorry, because his information is so real. So after that, the guy talked with wife and what we're gonna do the weekend, but maybe we did. It's normal, not exciting. Everything is same. And our town is not so fancy. So something like kind of conversation in the end. That's the day. で、こんな感じですね。名前は佐藤直樹さんです。So the name is Naoki Sato. で、真面目でよく仕事をして子供が好きで頑張ってる人なんですけども、でも何か殻を破りたいなとか、何かチャレンジしたいなと思いながら、忙しさと希望をどこに持ったらいいのかわからないので、本人の心の中でちょっとくすぶっているような、いいパーソナリティを持っていると思いました。He's a good person. He worked hard, but he wants to the struggle. He wants to change. He wants to do more, but because of the too busy and he is struggling. So where can I find a hope? And so that's he's struggling. Yeah. はい、以上です。長くなりました。Thank you so much. Yes. All right. So thank you. Thank you for sharing. ありがとう So ご what ざ do い you ま guys す。 think? 皆さんはどうですか、今のペルソナを聞いて。Do you think it sounds like a real person? なんか本当にいそうだなっていうふうに感じましたか？はい、 Yeah, 感じました。I Yes. think this is a real person. なんかもう聞きながら実在の人かなと私は思いました。All right. So yeah, thank you for sharing that. I think that the descriptions are very clear. ありがとうございます。本当に素晴らしい詳細まで書き上げてくださったことを感謝します。I think that you have a clear understanding who this person is. 本当に自分が届きたい人についてですね、すごく明確だと思います。So my comment, just to improve on the target audience, このターゲット視聴者をですね、さらに開発するために、is you shared that this is a couple. この夫婦ということですね、言われたと思うんですけども、So usually, for example, if you're trying to reach a non-Christian, non-religious male and female, they would have different interests. このノンクリスチャンのご夫婦っていうのは大体それぞれ興味があることが違う場合が多いんですね。So if you have a social media strategy that tries to reach both of these groups, you might have difficulty because it's very different. なのでこのソーシャルメディアでこのご夫婦に届こうとする場合、それぞれ旦那さんと奥さんで興味が違うので、ちょっとチャレンジがあるんですね、難しい。So I would suggest to limit it to one gender, for example, for the guy, or for a father, or for a mother. なのでですね、そういう場合、ご夫婦ではなくて、その夫だけにするとか、奥さんだけにするとかいうふうに絞ることもすごくいいかなと思います。But overall, the descriptions are good. And if you continue to work on it, I'm sure that it will really improve very well. はい、本当に素晴らしいペルソナありがとうございました。多分日本語ですいません。旦那さんって言ったんですけど、僕が途中で通訳でカップルみたいな感じになっちゃったんで、そういうコメントが今入ったんですけども、ありがとうございます。All right, so let's give Keizo a hand again. 皆さん、拍手したいと思います。Thank you for sharing. Okay, ありがとうございます。we're over time, 5 minutes. So we encourage you to continue to share your assignment. またですね、皆さん、こういう宿題があるので、ぜひですね、分かち合ってほしいと思います。Because it's through the assignment that we learn what we're learning.
この宿題の発表を通してですね、私たちまたお互いに学び合うことができますので。So now we'll have a break for 1.5 hours for our lunch break. で、ここからお昼休憩1時間半取りたいと思います。So we'll see you at 1:30 Japan time. なので次は1時半に皆さんお会いしましょう。 All right. So until then, we'll see you. You can leave your video open or come back later. そのままで置いといてもらっても大丈夫です。All right. So have a good lunch. 皆さん、では良いお昼ご飯を。Bye. Sayonara. さよなら。